Ey'okukoreramu amagyenyi. Puroguraamu Okukubireeba Musibire gye baasebo na banyabo abarikundeeba. Ah, niinyenda kubamanyisa ngu go Summit Gold Hotel eya Biharwe eyigwire kandi ni hoteeri y'amaani eh, ahabw'okuba so far it is the best. Nobakwasa kuzayo bakakuteekyera enkoko y'enyankore, bakakuheereza fish, bateeka fish, whole fish, bateeka ekirengye. Hey, what are you talking about? Baine embaju, eh, baine embaju z'enyamaishwa zoona. N'ahabw'ekyo muzeyo mutwareyo abaana banyu n'abakundwa banyu uh, opposite uh, akatare k'enyanya naka akare ako. Uh, embogo, embogo n'ekyokunywa kirungi munonga nokinywa obagye ahabw'okuba nanye ninginywa, na Bridget naginywa, n'abandi nibaginywa, na Santana naginywa, na Kawa naginywa, nomanya ngu na Di na Dick nawe na Dickson nawe naginywa, mbwenu embogo niyo yonka eriho. Aha, Tina Invents n'abantu abakutwara ama tents bakakuha embaga bakatandika orwakabiri mpaka orwamukaaga kandi bakagaruka bakazeyakirira. Nibo bonka abakubaasa kukora decoration, they have stand by generators, nahabwekyo mubakozese mubaiheho ebintu bingi, it is invent, they can do decoration, they can do tents, they can do disco, they can do, MC nibamukurondera, so iwe noshutama bakuha akasoda ebyatsigara obibarekyera. MPs, I want you to increase, yesterday ngambire aha kintu kya okwamendinga constitution, okwamendinga constitution kihikire. Kwamendinga constitution kihikire. Tihaine constitution etakwamendingwa. Ebiragiro bya Yesu bya Yesu ebi yataireho ebiragiro ikumi nibyo bitakwamendingwaga. Kwonka nabwo abantu bakaija bayongyeramu ebindi. Ku muhikire omu parliament bariyo nibaza kubagurira motoka. Emotoka, nyowe president akampereza emotoka guri omuka nahitsya emyaka ikumi hati kandi eriyo nekiza Kampala hati emotoka yangye yahitsya emyaka ikumi eriyo neeza Kampala niinyenda kubuuza president Yoweri Museveni iwe wampire nyowe otampiire endiijo now kandi twena tukiza omu Uganda omu kukora twena nitukora imwe abaki mbabagurira emotoka timukutunga mushaara. You are getting salary. I don't like this business yokugira ngu ngu manya ba speaker babagurira emotoka tibakutunga mishara. Ebi ebintu nibituteganisa nyowe mpurira byanteganisa. Habwaki nimugurira abantu abaineho kandi mukabongyera enanka. Somebody is getting salary iwe ogaruka wamuhereza emotoka aha sente zangye. Haine ekigombe kirimu omu, ekigombe kirimu nka ningyezaho kubagambira ebi esente oku zitwazibwa. Wanyetegyereza? Isiitwe. Ngu ku turaabe twine esente z'okuyaaga, tutaaha nituzirundaana kandi hati tureke kuteeka ekitabo ngu kandi tumuyagye ahabw'okuba tukaziyaga kare. Wanyetegyereza? Kandi okagaruka okakwata aha magoba ngu abantu tibaahika ngu bongyereho. Tokubaasa kuyagira omuntu emirundi eshatu kandi source eri emwe. So tokubaasa kuheereza omushaara MP, okamuheereza omushaara gwangye kandi okagaruka okagira ngu nyowe ngaruke mugaruke mukwate aha magoba gangye omushoro gwangye mumugurire emotoka. Kwonka ku muraba mwagimugurira ahabw'okuba ekyo timukakyamendingire, then emotoka egyo atuureho nayo. Kandi MP ou twaguriire emotoka ku araagarukeyo ogwo tikumwongyera motoka, akanika emotoka ye ei twamuhaire omu myaka etaano. Nyowe naabagira ngu yaaza kuhitsya emyaka ikumi neeza Kampala. Wahurira? Hati omuntu wa Kampala nomuba nomuhereza emotoka ngu nazahi? Nka Ssemujju owa Kampala mwamugurira emotoka, abo aba Kampala ab'omu tawuni omwo nimubagurira emotoka za miriyoni bushatu. Oni Uganda twine oku tinkukyetegyereza oba nze ntategeera oba tinkubyetegyereza. Mwakiteeka aha myaka ikumi omuntu ategyeke emyaka ikumi omurundi ogu atarigarukayo n'obu araba aboneire ata then hazeyo abandi. Kwonka tuhike turuge omu kavuyo esente zikusiisikara. Nikwo nkubireeba. Iwe nobireeba ota?